mas. Ki ta exigencianan pa e grupo di damas? E grupo di damas ta, ya, nan mester ta entra di di edad di diesshete te ku binti kuater aña, i esei eigenlijk ta uniko exigencia ku nos tin pa inskribí. Si nos tin un proseso di selekshon ku nan tin ku bin hasi un intakegesprek na nos na Marinierskazerne, tambe nan tin ku hasi un tèst médiko, nan tin ku hasi un tèst físiko i un kombersashon ku mi persona i Nicole Godard ku ta trahadó soshal. I a base di tur aktividat akinan nos ta kisa e grupo ku ta start e urina na ougùstus. Kiko nan ta siña den esaki? Dus teamwork, kiko nan ta siña? Dus kiko bos ta yuda kuné? E promé e fase di trayekto ku ta dura kuater luna ta e parti ku nos ta yama e semi militar. E nan ta nan ta mas tantu bou di guia di Arumil. E nan nan ta siña e parti disiplina, struktura, traha hopi tambe den tim, traha hopi riba nan mes tambe pasobra ta bai tin momentunan ku renanan nan ta bai siña konosé nan mas mihó. I tambe durante esaki nan ta haña tòg ku e partinan di parti militar un modo di bisa, dus e traha nan tin ku bai mondi, nos ta yama e bivak. Nan ta traha tambe kon karta en kompas, e parti marsheren ku nan tin ku kana ora ku nan ta den e grupo di òf de òf ora nan ta na kazèrne. I tambe ora nan ya nan ta haña tambe durante esaki diferente kursonan, por ehemplo ta e Aggression Regulation Training Management i Karaktervorming ku nan ta kumsa haña e training ei tambe. I tambe ora nan e parti di guia soshal ku nos tin Nicole ku ta e ora nan guia nan tambe den e proseso kinan. Pa loke ta e trainingnan aki, mi ta supone ku prome ku nan kuminsá nan tin kuminsá train djawo ki kaba pa nan por yega ora nan inskribí. Boso nan tin algu òf boso nan ta kuminsá yuda nan ku esaki? No, e no ta nesesario. Si nos ta hasi tèst físiko manera mi a menshoná i nan nos ta wak e kondishon di kada hóben ku Kisas lo drenta e grupo y a base di esaki nos ta cumsa cu e trainingnan tambe. Dus e ta parti semper cu e orinanan ya no mester ta un deportista pero si e orinanan toch nos ta pidi nan un tiki bo sa toch cumsa cana un tiki pa asina cu bo start ya caba bo curpa tin un gustumber caba di haci algo fisico. Pasobra ya e toch e ta toch bastante fysiek intensief pero e ta algo cu gradualmente nos ta subi e parti di fisico. Pero pa sea cauteloso den e parti ey cu no pa bo sinti cu bo mester ta full fit. Si e ta zona algo pa bo, juist no tuma cu oh my gosh pasobra mi no ta fit e ora ey mi no lo fit in. Bo por usa toch e temporada aki pa mane señora Jessica a caba e bisa, gewoon cuminsa cana of zo, pero djis bo sa cu e ora ey mane cu bo bo pasa e e e e ban bisa e e parti seleccion cu bo drenta e ora bo sa cu bo ya mentalmente mi mester ta un tiki mas fuerte pasobra mi no tin cu pusha dor cu misschien mi no ta ta asina Físicamente bezig mane e otronan, pero no tuma esei como ay no pasobra mi no ta core of pasobra mi no ta cana esei camia cu mi no por hacié. Esei tambe ta parti di unda ami ta bin aden, unda nos ta echt pusha pa e parti mental pa bo ta un tiki mas fuerte, pasobra pa bo logra tur bo bo logronan bo mester toch wel pusha bo mente pa bo yega einan. Anto esaki ta un goeie voorbeeld cu por ta mi no ta physically fit, pero toch binnen un aña mi por yega unda mi mester yega. Es muy especialmente si bo kier pusha bo mes den algo toch un richting mas sportief y ora bo ta usa esaki toch weer como un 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 stepping stone pa bo bay eynana y tambe gewoon pa bo mes cu si bo a drenta cu ya por ta fisico fisicamente zwak y bo ta sali y bo ta wak bo mes despues un par di luna despues un par di siman caba bo ta wak e curpa a cuminsa forma bo ta bira mas fit esey caba ta pusha bo pa bo asina bo por sigui dus do not fear e parti fisico. Sí, pasobra nos tin tur tipo di hoben ku nos ta haña den e grupo, di esun ku bisa mas flak, esun ku tin un tiki sobrepeso. Tur hoben nos ta yuda, si orinanan nan mester kier wòrdu yudá. I atrobe nos ta wak a base di kon nan kondishon ta tambe pa e orinanan tòg keda pusha e hobennan. So e no ta solamente e parti fisik, pero manera Nicole a menshoná e ta parti mental tambe. Anto durante despues ku nan kaba e parti militar un modo di bisa nan ta sigui ku nan ta bai ta ocho luna largu bezig, tres biaha pa siman. Nan ta kore stage na un kompania, esei nos ta purba semper wak a base di nan interes. Dus e ta varia mas hopi mes di e kompanianan ku nos tin òf di e ofishinan ku nos ta buska pa nan. Durante un biaha pa siman nos tin un koperashon tambe ku Enseñansa pa Empleo ku nos ta haña no solamente lokalidat pero nos por hasi uso di e kursonan tambe ku nan tin. Dus nan ta haña e idiomanan básiko, nan ta haña. curso di computer, nan tambe nan ta haya e parti di spiritualidad tambe ta hopi importante y asina leadership, communication skills, customer service bijvoorbeeld. Y tur djaranson nos tin nan atrobe na kazerne di shete pa tres, anto einan e nos ta wak e parti fysiek tambe pa tòg keda mantene esei bij. Y durante dianan tambe mayoria biaha sea ta nan ta haya curso di nos ta duna nan tambe oportunidad si nan no tin rijbewijs pa por haya rijles tambe y ora durante transcurso di e tweede fase nan haya nan rijbewijs tambe nan hala esaki. Y of nos tin e momento nan tambe cu Nicole ora nan ta sinta conversa cu nan wak con a bay cu stage si tin cualkier problema of algo asina cu nos por yuda nan mas miho. Tin bo pone e grupo tambe cu ta bisa ke mi tin un mayor mi ke manda mi yu e ta malbadi mala mucha. Nan por obligá un yu pa bai esaki of no? Nan por obligá, nos tin hopi biaha kasonan ku mayor kier, hopi biaha e hoben no ta wak esaki of e ta full bezig ku diferente konan ku e ta wak no ya SVT no ta pa mi, pero si nos ta haya hobennan ku ta bin forsá i e e por traha den bon semper e ta fifty fifty, e por bai ke hoben ta bin forsá pero uiteindelijk e ta tòg e ta gusta e ta hasi trayekto dus e ta e ta duna di su parti e ta partisipá manera debe ser of bo ta haya ku averechts e hoben ta keda resistí ke no ta partisipá. Anto ki ta pasa ta ku un hoben asina ki nos no por traha kuné. Pasobra si bo tin interes nos por yuda bo, pero si bo no tin tiki interes no ta solamente bo ta stroba bo mes, bo ta bo ta stroba e grupo tambe. Pasobra e ta un teamwork nos ta bezig ta purbando di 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 prome fase, dus bo mester por siña traha huntu i si bo tin un hoben ku konstantemente ta hasi fout, pasobra vooral na prome fase mondi bisa prome simannan e ta. Si abo hasi fout, henter e grupo ta paga. Dus henter e grupo tin ku hasi push up, noem maar op. I di mes e ta bira un tiki frustrante si ami no ta duna mi parti, anto konstantemente e e grupo ta haña bijzonderheid pa via di bo. Di ora e ta e ta bira e ta hasi tambe ku hopi ku si ta motivá ta kumsa demotivá tambe pasobra konstantemente e tin ku haña bo bisa kastigo pa un otro hopi, pa via di un otro hopi. Sorry, i a wòrdu menshoná di diferente fase. Kuantu fase? Un trayectoria asina ta y con largo dus cuanto tempo? E ta e ta dos fase. E prome fase ta e cuater luna, dus e parti semi militar. Sa ta ora bo ta basta fysiek bezig. Anto ora e e di dos fase ta ocho luna cu ta e tweede fase di stage anto e scholing cu a cabi menciona di enseñansa pa empleo. Dus e ta e ta echt e parti fisico no ta e parti mas grandi, pero toch Ta esun ku ta mas e ta impaktá e hóbennan, pasobra nan ta gusta. I ki pa menshoná tambe hopi importante pa e promé kuater lunanan tambe ta hinká den diferente fase, pasobra si nan drenta nan ta keda ful tres siman paden na kazèrna, nan no ta bai kas, no tin kontakto ku yu, hende un modo di bisa, nan pasobra asta selular ku tur parti di social network nos ta kita fin nan un modo di bisa. Despues di tres siman nan ta kumsa bai wikènt kas. I esei bo ta wak ku oke hobennan ta kumsa tòg haya un tiki mas rust pasobra durante e siman tòg nan ta basta fisik bezig, mental etcetera. Dus e orina nan nos ta wak e uitval tambe tin ora ta hopi haltu durante e prome tres simannan anto despues ya tiki tiki nan ta kumsa bai tur e wikènt nan kas. Anto e ora bo ta wak oke e ta bai e ta nan ta kumsa gustumá e parti militar e ku bisa tòg ta un otro furul un otro lifestyle. Ku normalmente pasobra tur kos ta timings ta di stem di hasi esei bo tin ku hasi e parti ku tòg bo tin ku bo tin ku ta take care di otro modo di bisa bo tin ku bo ta haña un body ku bo renana bo tin ku take care di dje dus esei tur eseinan ta hasi ku ya e hoben tòg ta kumsa traha mas hopi mas riba su mes i wak tambe yuda otro tambe. Awor pa e hendenan ku lo ke sa mas informashon òf unda pa inskribí, na unda nan lo por hasi esaki? Nan por yama nos na nos ofisina ta 522 5352 òf tambe na 564 5339. Nan por wanda un WhatsApp tambe si nan tin informashon, nan kier informashon òf yama nos via nos Facebook page Formashon Sosial streepje SVT. Nos tin un email adres tambe ku ta info punt formashonsosial at gmail dot com. Nan por tuma kontakto ku nos enanan i ya por pasa ku nan por pasa na kazèrna pero normalmente si nos no ta na ofisina ora ta bira un tiki fasioso òf kazèrna tambe di mester ta strikto pa dis drenta kazèrna bo mester mèld un persona an promé ku tur eseinan promé ku nan por drenta dus ora enanan nos ta preferá di sea manda un whatsapp òf yama nos email nos etcetera asina nos por tin kontakto ku e. Papiando di kazèrna, nos tin e open dag ku ta coming up algun den algun dia. Boso ta bay t'ey presente? Si, korekto. Nos ta ei tur aña un modo di bisa ku tin e open dag. Semper nos tin nos stand pasobra semper nos ta bezig ku inskripshonnan òf kier informashon si hóbennan òf mayornan etcetera kier informashon nos ta bai tin nos stand. E ta den e na banda di e landing e helikòpter landingsbaan. Einan nos tin nos stand. Nos ta bai ta banda di Arumil un modo di bisa dus si bo pasa Arumil anto bo no wak nos bo mester reverse anto e orina nan bai wak unda nos stand ta pasobra semper nos ta tòg Serka di Arumil dor ku nan ta un partner di nos den e prome fase di e trayekto. Dus si nos ta bai ta e henter e dia ya por pasa pa informashon, por nos ta bai tin momentonan tambe ku nan por pone nan nomber, inskribí, pasobra manera nan menshoná nos ta bezig ku e grupo di mucha muhénan ku ta bai start augustus. Pero si tin hóbennan maskulino ku tambe ta interesá, otro aña na mart nos ta kumsa atrobe ku un grupo. Dus e orina nan semper nan por laga nan informacion atras, e orina nan asina cu nos start cu e inscripcion pa un grupo otro grupo Hopi bon nos ta, mes. si. E ora dia prome di mei mi invita tur hende tambe pa ta nan tambe na open dag pa asina tambe nan por inscribi. Wel, mi kier invita pueblo enter pa pasa na Marinskazerne, no solamente pa disfruta di nos open dag, pero Vitamina pa tambe. wowo. Nou ja, tambe vitamina pa wowo. Alexa bisa. Alexa bisa. Mi ta papia pa boso nen. Mi no por wak mi coleganan asina. No? No, mi colega. E ta tambe cu e aña kinanan e ta bay ta hopi mas grandi. No, pero ta bay tin. Si. Si. E ta bay tin hopi mas uniforme nan. Hopi mas uniforme, Rubiano, Hulandes. The excitement. Dus tin kustwacht tambe cu ta participa den esaki. Dus e orina nan ya tur hende ta welkom pa bin riba e dia kinan. E ta bai ta hopi mas interesante ku aña pasá pasobra ta bai tin hopi mas aktividat, hopi mas food stand. Dus ya, un i tur yega un mei bin bishita nos na Mariniers Kazerne riba dia nos di open dag. Sigur ku si. Danki mi amas. Danki na bosnan tambe.